Amagoro benki ya umwancho murigerere rwegetaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusingwa gena ritkorya ori abere ritoero rukayima nanene kwa bere go kwegokya asoko bwatia emirobero yonsi ye ritkorya rero kerobonorire ritkoneria Alhamis chitariki isano na ibere cyo mutienyi ogatatu omwaka no ibwe bibere na meronko ebere nene namanga gendrete go korekana ENSA ya Kenya nene kero abakenya bagendrete kweyariganya mono bosibwe ritkorya ankyo eriorire ritkorya ensengima ryo chengera abasibati na twarore na chinsemo aoni go chigenderete wesokya iri go chengera ritkeriga yaragire semo yabono magoroba chinga kingo kwariganya semesema ya iri onkumanye buna nara ya kubwatirana nabari kibaito twabere to gusangireria seritkorigima na go kwariganeria asenchera ere yobikira nuko neritanga kegimati aturanyorega tiari ngwariganeretie asenchera ere yobinge. Tumepata mafunzo dhidi ya dhulma kwa wanawake na wa dhulma ya vita ya kinyumbani. Oboseme nigo bogenderete korwe wa sabanto igoro korwanya kisegi cyegenka nabo igokonererwa kwa basibati. Twari kuburi mugabo na itosimbarati. Ntwa gwakerete chikura nande twakwete chikura chons onyare gukonya abagusii baito yabakori emiremo ase chiskuru CHTVT me county ya Kisii kumubori mugavana we county ya Kisii simbarat kubakana chibesa cyabo. For the first time I see that men are committed to making sure that this time round we succeed in actualizing the 2/3 gender rule in the frame that we have set. Murai wense kogokero mokebo koene kiari chikoria 2/3 gender yabere rigoikera naso bokoreri we serikali ya Kenya kwanza. Mnaenda mango mwanchu muri ngo kwariganira nkumanya senchera ere yobekera no sensemo ya Facebook kendra gotonyaro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyaro wetera Ndizi TV News na se website ito naboko ya soma wetera www.ndizitv.net eri togendre gusanga asobwa mereterane EVERLYNE OSERO LYDIA musene ero tokubwatira na sensemo yebimanyererio naboigo Abigael Nyanchama nero koine kyabuna chibicha neryo gicha goikeire asenchera yabene ko kwarigani tobe to gusanga owika omwerio ekeramaya ENSA AMAYIA sobekera ntoko ya chakabene kurwase county ya Kisii wasemero berio yo kwariganya ritkoria ankyo ritkorire linene ryo gucengera abasibati ase ensengima rigenderete gusegende mirobere genderete ase chinsemo awo na senchiremo yo kwinyura abasibati ni goritkoria rero abisyo muime representative we county ya Kisii Dori Saburi kobwatrana ne chinsemo awo baba gukora etaro yabo gochya sensemo ya Kisii prisons nago sangana abasibati abare asegesbo asenchira ya moyo kubasemya nabo igo kuba omoyo anene ko basemya chinchera barachie kwebeka ekera barakore egesbo nakogenda asechinga kiechoni go kuru kwabo kuboria gucha saba ndase binyoro kwene kyabuna nko banchira nabare abasibati abega gusonde bwensi okorire egesbo kurwasechera na kwene kyabuna ngo banchira nabare ase binyoro nakubaworokia obwanchani korende tari kubaunereria. Nafikiri tukiwapitia hiyo nira mangana twatwarire gaiga rero etwachicha una partners and friends ba umongina bwe county mama Donya Doris Aburi abasani baeno bonsi barenge gaiga kurumambi paka bwairire iga na indi twachicha ku support the prison ye kuruku Kisii women's prison a correctional facility. We are grateful Kiagera our mama county was able to support abantu aba paka twachira mwiga twakorera mangana agenderera maiga team ya International Women's Day yo mwako yegotebanga embrace in inclusivity yani tobeka kero monto ntotiga mongino nde bwensi siko ekere togo kwanera amangana ya magenderero ero ngwaka ngambia mono sana sa obisi ya mama Donya so go tobeka mumuna partners go cha kusherekea litkelia Women's Days aiga se Kisii Women's Prison ababale basipati abale gaiga se prison se konyoranga na bakwebwa sana asichinga kichintambe igere byanga twenyora abantu buna abaiga bale asebona makosa ali bakorete ngonya ko bale kureke pishu bale
ekero muntu akwira na muna madam akwana ekero muntu akwira na ase kenyoro ngakito kumukaribisha ngaki ase binyoro byetu ntore no bwamo bwo koteba ngaki nagosete yakagenda lakini uiranire ekereranire ngencho kitoko kumukaribisha igo toba abantu abatoerero toba abantu abaya ndeli toba embrace karabaira na sebinyoro byetu sengencho no barona abantu baetera mangana makongu. Ora bati orumancho murierira senchira yo wekirano no chikoronya ora chikoraga chinsa isato buna togenderete kwariganirwa no muri kyo ito dipon asanya togoska bosionigo amaigero yabena genderete korwe wo chiasaba ntoko bwatikana ne chinchira chokorwanya chisegi chegenga namono okounererwa kwa basibati nigo litkolya rero ekeombe kya Young Women's Christian Association amo kubwatirana ne Kisii Interfaith Network amone byombe binde abakwariganira amaigero yayo ase ENSA ya Nubia imeye county ya Kisii asibaba gosemia ababwatani kurwa sekiombe kya Islamu igore chinchira chokorwanya chisegi nabayigo okounererwa kwa basibati negatambukiro kya bageko gokerwa nabange abatana babere bakonyora obosemia bwenge nchenene ubarachi tumeka asogosemia abande kwene kyabuna chisegi chegenga cyabere kigo ikomero nabayigo abasibati tibalikounererwa asenchira moyo kwene kyabuna abantu bonsi bamanyire ekirenga kyabo ase ense muri keito Frida Kerubo noroboti urasoboime Bunenchereye moyo gokora chisegi chegenka nigo ababwatani bagendete gwesoke bene elyogosemia abantu chinchera cyokorenta okoigwana nagokiania ebikorwa abunebyo ababwatani korwa sekiombe gya Young Women's Christian Association kubwaterana na Kisii Interfaith Network nigo baikirana asensemo ya Nubia na kurwa amaigelio asi amate ya baraba kegose Nubians. Leo tumekuja katika mji wa Islam kuelimisha kuhusu mambo mengi ya gender based violence. Pia vile vile tunawahimiza kwamba katika kijiji hiki kikiwa kimetengwa kama minority group wajikaze, wala ambao wamefunzwa hapa waende wafunza ya mafunzo. Ukwana chinga kechio nigo bagokera amaigilio banyora asibane kyabuna nigo abange babeire bagosira ase ogotamanya na kwenyora bakunereria abasubati chinga kibatamanyitiri bagaliabo ase chinka. Siku ya leo tunatoa shukurani kwa YW4A pamoja na washirika wengine Kisii Interfaith Network kwa kutuletea kongamano hili ambapo tumepata mafunzo dhidi ya dhulma kwa wanawake na wa dhulma ya vita ya kinyumbani. Hii mafunzo ni makubwa sana na ni muhimu kwa sababu kwa hakika watu wengi wamepotoka kwa kutoelewa nini hasa jukumu lao kama wazazi au jukumu lao kama wanaume au wanawake katika majumba. Ase amaigelia yoni gobaene kya kwerobera bwikira n'ubosibogo chengera litkolia basbati ase nsengima litkolia ankyo nigo baene kya buna nigo abasacha bamentire chinguru ase barakonya basbati goikirania emerobelio yabo. Wana wanaume through empowerment like they are now able to reason and wanasaidia wamama katika hizi mipango zote wamama wako nazo. Pia hii ni in preparation for the International World Women Day yenye itaadhimishwa kesho, and the theme of this here is inspire inclusion, and that's why today we've seen the organizers of this event wame include hata wanaume katika mipango za akina mama, na ningependa kuomba hawa waandalizi wa huu mkutano waendelee pia kuandaa mikutano kama hii ili watu katika jamii waelimishwe, kwa sababu through education that is where the community gets enlightened, and through the teachings and frequent sessions we'll see that these cases of gender based violence will reduce. Nigo bagokera amaigelia yo asibane kya kwemanya amange anene okolemereria okoigwana eligokora chisegi chegenka. Nimefurahishwa sana, wametufunza mambo mengi sana kuhusu violence. Na violence, wengi wetu tulikuwa tujui maana ya violence ni nini, kwa sababu tumeegemea dini sana, tumeegemea mila sana, lakini leo tumejifunza mengi na tumejua violence ni nini. Na violence
tumefunzwa hapa hivi, violence ni kuvumiliana, violence sio kutelekezana, ni kushikamana ndani ya nyumba ama hata na jirani. Bila uvumilivu, bila kushikamana, violence lazima itakuwa. Ili kukomesha violence, tuvumiliane, tupendane, tuelewane. Frida Kerubo, Ndizi TV. Ndiye mwana wa murikeito Frida Kerubase orobo tiururu ikiranu egati abakora imirimo imeye county ya Kisii anene baria bagokora ase chiskuru cha maegerio ya yokoboko gose TVETs ni gobeso kyaritkoria lero na kurokubolia kwabo cyasoma governor we county ya Kisii Paul Simbarati ko banyorana kubaka na emisara yabo asentre moyo kubakonya erio kwegenderera kurengana barabo ni go babeire asege kabatanya gwakanwa chibesa cyabo egento kyaberege kubairania magegano nyanase ogoikirania amaganiabo ase chingamange nigo twarganire n'umurikeito Mildred Mumanyi. Abakori emirimo ase county ya Kisii korwa ase nsemo y'uburimi amayigerio y'obubundi aba ward admin plant operators kati abande abange nigo besokia ase bagoteba batarakanwa ase emetenyi emerongo 23 nigo barobekana emambi ya lero korokia okogechu kwabo igoro yogotakanwa omusharo obo ase kolengana barbo mbaetwe amarube omwaka bwechiribu 2022 kolende matunda atayo ase balengena yaiga. These people have worked for the government of Kisii for the 23 months ago, since 2022 April. What I'm telling the government of Kisii County, you, the government, you have infringed the rights of these people. It is unconstitutional to employ someone who works for the government for all these months without pay. Asinge ncho kortua chakite ko kore mirimo yaito korwa advert yabege tu mwaka 2021 tukakora interviews omotinyo kabere 2022 tukaigwa marubo omotinyo kane chikura chitaraika ego twakore tange metinye 5 chikura chikamanya gokorwa amangana itatari gushugulikerwa bono gese serikali yenye ya swete ya Simbarati twabere tokona kubwati twachicho mugabana itoto tebi tigara akoreke ntegete bono twabere tokorera twachire tokorera matuka mange sana twaitire kera obisi tokobori aki yaito asega twakorire muna twarigetu lakitoro chenga ntwanye konyikera nabo twabira balemereri muno mugabano itato tebeti sauri emeroberi muna yarenge ye county agata tebeti gata balemereri twabere tokolemereri sana tokogende gasi lakini ndi yaikere muna bona abange baito igotora abaibori ne majukumu ya maibori muna tonya manyete atokongeire nigo abakori emirimo abo bagoteba buna body yokulika abakori emirimo yaswa abisi teraorokia kerengera kendi gyonsi yokulengereria emechando yabo eyo ebatayinaine ase bairara egati emechando eli bagwetera amari apiga toteti tigatuganye public service board enye nyare gosoa public service board eyo kuruya asoa tomutinyo komina limo mwakoria oyo no mutinyi bono turuga tatu bado ndorarora mbabwati none tariki bago totebi kero tokogenda nigo bago totebinga mbali konyara go totebi tuko kibago cha gotokonya nigo bono bagania omugavana bwe county ya Kisii Simba arati gwasana ni hagati elio banyare ko babago wakanwa elio kogendera nemirimo yabo yabotambe batabwati mechando ende yonsi gosaba tororere chi family cha abasumba abayiga bawo amabera tororera abana baito bagosoma chi school Tinyo mwachibunegeta asa abantu bale nona asekati yaito gaiga igo tware gusaba mugabana ito gakigwo korera gwaito twakwanira mara mange sana twachirone na bisi yao egwato taito ko pressure twasinyuru pressure kie togo kwa utatika kogosorra muna twagosoro ire ilindo nyara kokonya abana baito. By Excellency the Governor, you promised us that you are going to pay our dues when the Public Service Board will be in office. The board has been in office for the last 4 months. Nothing is coming out. You promised us that you are going to pay us from the month of May 2023. This is now March 2024. What again do you want us to do? Etu ajira na ndiko kubolinga nkwale wanja. Akia somo bo wanja. Otu akana chibesa chitu na nditumanya ngaito kogendereria kere tanyore to beka abana baitu bagendere skuru. Kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV, elitaliane Mildred Mumanyi.
Mbia mwana wa Mildred Mumanyase orobo tiororo kiranu tokenda wikase county ya Nyamira nigo ebarasa yabage wakorekana ase kenyoro kia karantini utoka se location ya Nyamakoroto ward ya Gusii mebunge ya Kitutu Masaba ase EYEMO yogo sege tabanto kubwatrana ase ugukora mangana yobusaria ase chinsemecho nigo kuboria kwabo gukorwe go gucyasaba ntokwenekia bunangwa kabare chirobot yase cyabisiwenerete kubwatkana ne bikore byo bwe bintu ebike gukwana chinga kecho nigo mugambi bwe sub location ya Nyamakoroto abaga kuburia abantu kwenekia bunanko amarwali bakonywa nigare amarwa amaronke ayo atabairire kwenyora asemechando yechinginjo ao asibo igarwe segeto yabaibori kwenekia buna abana babo babere bakogenda ase chiskuru anene bali babere bagokora class ya form 4 kwenekia buna babere bakogenda ase chitivets elio kwenyorera chisemi umurike tukorase county ya Nyamira Paul Kapokara noroboti urwaso bwime ne baraza ya Nyarakabage gwikiranwa mu nabamenye kurwase kanyoreke ya karantini kyo kerense ya location ya Nyamakoroto me ya wadi ya Gusii county ya Nyamira kulingana mo nabamenye kurwase nseme chigani gasama tukama gabagendre ko babagwatwa amono bwibi ubokibago nebintu binde binge bibya kwanerwa ase ebaraza yiga twakwanira igoro yo boibia twanyarire ko baseke nyoruge ito bune kenyoruge ta muno mugambi twatanga gitokenie chigo cha gase ntukoria rero oikira ri tukoria mambi to kembi basakorokana ga kibwate mbigwato busari baraza yo yarawa muno mugambi omunene we location yegasireta Paulo Mbaye nigasobo mabalirira ngamba tkunyara kaba bagokoro bwebi anene bwe tuko ne bintu binde bike ase chinka ya sitibekira ukiro watibekira asatama ile tumo ngachama yakiwa sote tuliwe komenta nayo nigo mugambi Nyarakabaka kubasemya ali babone tuko Nyarakabaka bagokora anene aso webi nabo igo nogo sariko gwestima okukwagendera ko bagokorekana samatuka bango igase chinsemo a imeye kinyorekega oboke saa 6 oboke saa 10 saa 10 eji ototebinga ngombe yaja ibiru tobe keri boti yona nate bagushiye ngima ngombe nabiko tanga rute tambuka na no mubaga nabiko tanga ko nabiko ikagutangwa te tambuka uchi bagara ma obo menyo bwao tutage towe moyo tutageti osire niwe awetere sima yana no osire mo ro gwaka mwao nayo gwakana Kenya Power atari Kenya Power gwakana tojo boy wiye chiwa eche sima na ubari kwa igwa twateba abande nabo abakuganjira lakini twatera naki wetere patrol tojo chako jakira saa 3:30 muna twaigwana ri ukorenda tore abantu abakwibachi wa testing bugambi bego nigairari bageri na kubasemya abantu banyariko bakwene kibunango inachabare insurance yobogwenya asabego ababolire kwira abana chisukuru bunenjire EYEMO yo kwegenderia samasoma abo ali mutwe shilingi 300 ngomwe gweto mwako mugima shilingi ngapi walimo wake sawa mitenye 12 mara 300 jine chiwa sairenga 3600 digo na beta kirimo manyanga lichikeri ya tenjiri ya takire ko kolega asiko takano twata kitotore moche igongo taka tore list ya abana ronse bakato form 4 utakiro mutinyota gatano abana abatakire basaye por second igo ina algo ya abana liba class 8 ngo taka tore ko ya abana liba bakato form 4 bale siko batala ende college umuyigori no mwana ibata ingana ti mweli oye okuigwana nigo kwa Nyarakabaka gwekerwa igati abagambya mu nabanyakinyora abayiga igoro yali barati kunyaraka babakubwatya asamatuko alebosyo eligokora yayiga onsi kitole ndete tangate toka se kenyoro yito se sabruke se nyito denda marumo ko nya sikipa tali maronzi yako ndwepa aramaya nara ali mwe wao koli abantu abandi bagakwa abantu 17 bali nanti nakonga sana nanti bangama ko kugaterane asekeru busali ubunji cyaro bwarro kandi kiriboti bati bobi kirikini nanti bakana ngo sinkwana naona sibunga cyabiri kinyinga baba lakini asenye ntoko ikaina rega storo katusumbwana tuikiriboti nandi cyakora kanira bo gingo reporter getasini kya wanjete kya Ndizi TV kuruki gasi nseme chikachi ya karantini ibe location ya Nyamakoroto county ya Nyamira inche konkoro kwa Polycarp Okara
Nyamana omurikeito Paul Kapukara sorbo thururikiranu kurwase county ya Nyamira tokwirana wikase county ya Kisii nainde nigo abamenyi kurwase wodi ya Masige East babiri bawe sokya nakogokera emeremo yo MCA we wodi yo Michael Mutume anene kubwatikana nubwaga chibwechipara awase chinsemecho asikere baterebuna nigo yabarobeire ase ogwikirania obosombi na boigo obonchorera nonyana bonigo bamuburire Mutume kwene kyabunangu cyare gwikirania egatyemero beriende nene uchipare chitigarete asoko ene kyabunobirga wikirania achira chiria betega kubariera abo igokoreta amagenderero na kubaroberia chingaki ase chinsemecho amisi Josephat noroboti urwaso wime abange baba MCA kurwa ase county ya Kisii nigo bagendetse ko bakwenekya buna chipara se chiwodi chabo chenyera ko bachikwagachwa buna EYEMO yogokora omochando bobosombi uyogendetse ko bagukuna abange babamanyi kurwase chiwodi chabo ime wodi ya Masige East nigo MCA ward eyo Michael Mutume agendere koigora nabo igokwaga chachipara ao hasa bange babamenye kurwase nsemeyo banyareko bakogokera umuroberio oyo bubwaga chihibwe chipara ekogera maini sipari muna astutini ayana macharinsa ini gasien kongwa akora bakinyari kanero tutini ana machari sikini kita bakora mayo kubotera na kwabo no mwashimiwa Jacob bagenderera iga naka narabo no turucharo akiga na bamonari muna mwinari tare goiteka konoko temo konen mwishimiwa tayo nya kule mapari yegisana gesa iko bago chabara bichingita jigita bagen ega se pare yega toko mere nero mwishimiwa Mutume babwatera na mano arati ngambi yamana asingenjo kwegore pare yega yekurukunganya viterio matirodi gati yechipari chenera ko bachikwaga chwa ase wodi yo nepara yenya viterio mache kyobegi rio bonyo untanchirio kari amone chinde chinyinge echabamenyi bagokire nagoteba nigo chenera ko bachikorobia na kugusia obosombi bwakira lituko moroche pare kururia mbaso tirimbo kwande mpaka nyamache maate Sandrese galia sandrese moko we gotiraga saa 11 mambia mbura netu ya magenere bunangaki Michael omorai yandra igo awo chamo inajo to kuneria kego jina go support ya se binto kora oyo taroji aje to mwaro para muna bona nemona mnembure go tubana baito mbali go kwama kuchera una chicha yetu ndo bali gari go tane ba saa 11 gari irire para ni ndubo tukonya mache ngotira bakanke buone je ngori ngambi ya mona nande mbiyamana muna bona bana baito bakwande skulu yambase mbali kole mande weta epare skulu abakurusu kurunyamate mbake skulu igombi yamona nando ogenderere igo no aturi maega yao ayoko gambamba kogo nanyana bonigo abamenyabo bamubolire MCA bo Michael Mutume nyara ko baga kobeka emora mukati chipara chiria chigende ko bachikorosiwa elinde gwikirania ekerengo kyobwagachi bwe chipara sensemeyo muya musiere era na temete umuya musie kurunuso munatise tomoro moyo orenge kyobegi iganyo begete ekichaime ekichabo chikananta ekitinke chikananta ekichomu ya musie arumu ya musie ojorogoro era na temete oyo Michael kiro kinanchi bekire mbuya kire kiro kinchira atwara magosi nyanchira bikuchiere nzigenda atakobekuchiere lakini naro togosanga mba tubekira omoro muno oyo begete pare nane abange babo boigo nigo bagokeire omoroberio bwoko ngusa amache kurwa asegesima oyura chikobo kwenekya buna chiskuru chinyinge chenyera ko bachikwanyorera amacha yo ligokora omochando bwokuborwa kwa mache ase chiskuru na boigo gati chichiro echigotoka ime yewodi yaye kuikira iga project ndoje na bono ya rero tubwate ya rero gaiga tubwate project ya mache egwa kukuruga iga asa kurukungontanji egende skuru kurukunga igoma tware mibone iga tubwata abana injiga togenderete kobeke kwerende kogenda baka gutumbuka ujiye skuru nere ditiyambase twaikiri orobone no bainukire kururo makombe munaya iga mwarorire iga mbona iga togenderete kobeka kulipotiri gataseni Ndizi TV kure ward ya Masige East gutuka ime constituency ya Bobasi county ya Kisii eliterane Josephat Hamese.
Omochumbe bwebunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira Stephen Mogaka nigateruna nigagochia kuri kari uko gocha sekiombe kia EACC gekorwania obokurume na kurigereria chimbwa erio koenekya buna obotukiwe mekegima bwabere bogokorwa kubwatikana nobotumeki bwechiringi chimilioni EYEMO echo cyabete chikobwato kwa ne serikali ya county ya Nyamira asobwagachi bwenye university asichinsemo chia kyabonyoru okwana chinga kyecho nigo agikeria obotumeki bwechibese chiasa gotababuna merobere onsi tianya gochaka kubwatikana nobwagachi bwe university nani gago cha magega yechi video koranda semetandao kubwatikana nenkwana yomobunke o North Mogrango Josh Nyamoko oyo bakawataona nigo baumerana no morai wense Dr. William Samuel Ruto na gwekero ko iwana buna university ya Nyamira nigira chukwagachwa ase chinsemo chia kyabonyoru Mogaka nigatebire na nokobwa we serikali wetrase wizara yechsemi akone kyabuna imirobire bune yaberege gwikirana korende tali chinguru chiegati yabarayi abo bakoraria amangana ao atawenereti asechpara university ye toko gamba neya kabere koligigwa eiche Nyamira entanga ninja setwe igari kyabonyo aende wongwa kero Mogaka Nyagarama governor umutanga ninga mbuyamono abancheretenga university yo ira kyabonyoro tali golyoka akaba governor Nyagarama akaba chibese cyaito cya Nyamira County 100 million bansere university yo moko iwe university nereke igabwa chibese cyate moko igunero igote toteba niya maendeleo na nchero mu wakili bunango tira Jumatatu igo tutagete EACC abantu bali bago tukobo ibi babwa tikibese chaita 100 million chia soga tukunganki abanyoru chiko chia university etayo pakalero kende getayo roro nkonyanjira mbolemba bwatari kibese cyo abagutie bago tebanga nkoba tekoli motekabere na baibi mbobwa atige sokero omonto tenena osokirie miengima goeterase naenda amayo totebinga chibese chinde chigocha igo bachitege toro naende ngachirete gocha no chigosokera amagana ina no mutegeta abanyamira gake Nasa mangana ye chigosori ritkoria lero nigo lia baritkori tangani ase chigosori cheskuru chech secondary meye county ya Kisii ase kerengo yechi county echi chaba chigo chaka ritkoria lero ase kerenge kenene gyokonyora abawakilishi bechi county ase kerengo kia regional asomorio bwomutyenyo yiga ase chigosori echi chaba chikwariganiwa ime ye moche ogoseme county ya Kisii na tukumanyiwa no muriketu mwana chigosori Ndemo Stephen Lero ni goli abere litkolitanga ni chigosoli chia account ya Kisii ase secondary ase chigosoli singa chanya koba chigosoli lero ase chitimu au chia abere chikolikia mabaga bene yogoso ase kerengo gyokorukia bendera ye account ya Kisii ase chigosoli chia Nyanza chiranya koba chigosoli gwase umotyenyo yogo chigosio ase account ya Kisumu kwenda sero chigosoli singa chia gosoli kati ya bone gosoli ya rugby aba gosoli 15 kerense mwase chiskuru au kati ya beskuru ya Nyabigena boys skuru ya Kisii eskuru gatiye chinde gatiya beskuru ya riamone chinde chanyara koba chigwikana na kurwanirira obonyangongo bwa basitimu chonsi charrekana kwerobere kibwikranu mono mega ya chiro chikoba abanyangonga asekerengo keri ya chisap county chilibonyara kwa bakorwa walmwenzetu ambaye ni coach ambaye ametusulikija kutoka tuanza hadi wakati huu kama sisi wanafunzi wa rugby Rioma 15s tumejituma tumepiga na 5 points sasa tunaomba wazee tujitume na sisi tufike semi final. Tumeweza kuwapiga Nyabigena Boys ambao tuko pamoja nao katika pool C ambayo iko na Nyamache, Rioma na Nyabigena Boys. Tumeweza kucheza vizuri, vijana wamecheza vizuri licha ya kwamba wana changamoto kadhaa. Nirabuna se chigosoli chini wachira chisap county ikominemo chie county ya Kisii na babuyibonsi kurense moyaba murense moyaba iseke no baraiga kerenko mekerase egosori yechimbero
niko chigosore chiranyara ko bachikoera ritukoria ngo korenda serero chigosore chinyinge niko chanyara ko bachikoso uchisebo chiri chia chi hit ase chimbero chia 400 by 400 ase chimbero chia relay gatie chimbero chinde banya ko bakosori rero na ase chi final chia chimbero chia minyoko chiraberi ritukoria ngo ase korana baligani bachengeire buna okwarigani gukwo mwaka uyu nigo chisukuru cyabere chikoroki okogosori kuya gati yabo esukuru ya keberesia nyere ko bage gukora buya sana ase chimbero jamani wanafunzi amejaribu bana nipenyali yangu ase chihit goto bangete nga namba ya mana namba ibere nabako and the finals from the heat that is a temperature 100 meters 200 meters 400 meters na 800 meters nabako and the finals orwabu ni matenga etokwira abantu babere ba qualify bagenda to represent at the regional chirabe Kisumu which next week chinga kechi ndabone semo ya egosori ya basketball chiskuru to abeto korire mono ne school ya Nyanchama boys ama ne school ya Kisii school abwase emyake minga kurumage gabere ko bakoba nabu chiskuru cyabere ko bachibokora buye ase egosori ya basketball semo ya aba mureto konde semo ya baiseke chiskuru cyabere chibokora buye emyaka ya magana muna St Angela Sengera amona kereri gas kwendo mwako oyo ndomanya go chiskuru ya ji cyagere ko bachibokora buye go sabata ko abayia bara nyare ko abagotoka Niko mnokere gosori ya handball niyo twara chikondra semo ya bamure semo ya baiseke ngateche skuru cha kore bya namone skuru ya tabaka skuru ya ndonyo chabe chikoba chikokora buyandake ase entunde ye chikoso chikorende umanya bali barande semo ya chikwota final semi final tomanya go ikera ankyo mbali bali banya kwa bakwenda chikosori chiga ndabona gandra go tengera Ndizi TV aigase semeye mudra otebionse ali akokarira ase chikosori cha sekerengo gia county ya Kisii chikosori ya entunde ye chikosori kwase skuru ya Canon Otunga Mosocho egotoka sensemo ya Mosocho sub county na banya kwa bakora buya sana igo ayo sipi gendra gotengera Ndizi TV tabeta utebike bikari koda na rako kana so mugasolero asensemo ya Canon Otunga Mosocho kuna botambe cheretana nende mo Steven captain 001 Amange tumirane chikoraga chinsa isateretriane EVERLYNE OSERO Abigael Nyanchama nerone kyachibicha neryogi cyagwe keire nabo igo LYDIA musenera twagwatirana sensemo yebimanyiriro twaruburgerera burubya